see nüüd on Rainer minu siin töölaud. Aha, see on hästi palju stuffi, pane see kõik ära, et ma saaks keskenduda tööle, sest et ikkagi on tööpäev. Nii. Et see surmas pinnere. See ei ole väga sentris, ma ei saa aru, kuidas ta nii hästi keerleb. Vaata. Oluline. No pane ära see. No see on nii-öelda afterlife, siin võivad töötada asjad teist moodi, ma saan sellest aru, okei. Okay. Sina oled siis Grim Reaper, ehk siis surm, ma saan aru ja pead hakkama otsustama nüüd, kes elab, kes sureb, see on sinu nii, igapäeva töö. Nii, üks inimene peab surema, okay. Nii, väga sobib. Nii. Aga ma saan aru, et meil on selline hea võimalus vaadata taaskord Eesti mängu. Ühesõnaga, see on nime üldse Death and Taxes, jah. Death and Taxes on see, jah. See maksab 12 eurot siis Steamis. Aha, et see on Eesti mäng, mida on siis Tartus tehtud nüüd mingisugune mõned aastad ja nüüd see on lõpuks väljas ja ma saan aru, et see on... See lamp siin põleb, ma kustan ära, see segab siit isegi, kui see siis sahtis on, ta näitab, vaata, ta näitab. No, seda... meie ei tea, kuidas selles dimensioonis need asjad töötavad. Meie ei peagi lihtsurelikult teadma neid asjad. Ei, see ikka töötab see lamp, ma saan aru. Nii, nüüd on lamp kustus. Aga ühesõnaga, ma saan öelda, et see on hästi vastuvõetud igal pool ja põhiasi siin ongi nagu siis see, et sa vaatad inimeste kirjeldusi ja siis teed otsuseid, et kes elab, kes sureb, nii ma saan aru. Ja see ei ole üldse nagu Papers, Please, sellepärast, et Papers, Please on hoopis seisugune mäng, mis ei ole üldse sarnane sellega ja ma ei mõtle seda ka naljaga, vaid see on tegelikult ka nii, kuigi sa teed samasuguseid otsuseid nagu Papers, Please, kus sa valid, kus keegi saab piiripunkti ületada või mitte, siis seal on see mängitavus iga selline väikses tsüklis võibolla väga karistada sulle, sa võid lihtsasti surma saada ja mäng on läbi, siis siin see mäng ei saa läbi, sa teed selle mängu lõpuni, siin oleneb lihtsalt see, mis see lõptulemus on. Ma saan nüüd, et sa korra oled läbi teinud. Jah, aga see on erinevad lõpud et ja erinevad lõpude sellised jupid, et vastavalt sellele, kuidas sa neid valikuid teed, et siin on kindlasti mingi nagu on ju, eks see on see sama. Siin on need instruktsioonid. Juhised, aga ma saan nüüd aru, et meil on nüüd raske koht, et ma samal ajal, kui sa kirjeldasid, siis ma lugesin neid kirjeldused läbi. Et mõlemad on nagu just kui head inimesed, on ju, et me peame lihtsalt nüüd tegema, et üks on tuletõrju ja teine on küll see hauakaevaja. Oota, mul oli selle jaoks, siin oli see... Et laseme otsustada, mängul ise otsustada. Ei. Siin oli see, kuskil oli see münt. Jah, ma mõtlesin, et... No lase mündil otsustada, jah, et lase teeb siis. Sellele tüübile teen. Tavai. No, tema sureb. Lihtne. Olemas. See mäng ei ole üldse oske. See on väga lihtne. Vaat, mis mulle meeldi. Papers, Please'is on väga hea, kui sa lõid selle, selle templi sinna peale. Tõmm. Vaat, siin niiviisi põjutad ja see natuke ilmub see... Liiga kaua aega. Ei ole seda mõju, seda impacti ei ole seal nii... Aga kuidas sul mulje ei? Nüüd ma saan aru, et siin on niisugune väike nagu sõlmmaailm, kus sa saad ringi käia siis. Ja ma käin siin selle endal bossi juures, siis ta annab mulle päeva lõpus, annab aru, kuidas sa läks. Okei, okay, eges. Ma ei tea. Kõige hullem esimene, mul on hullemaid esimesi päevi. Kunagi läksin tööle naistepäeval uude kohta ja siis anti lilles, et mine nüüd vii Marile. Mul ei olnud vähimat käimu, kes nendest 40 inimesest Mari on, aga siis ma olin nagu, ma ei tea kedagi siit. Ma arvan, kas me mõtlesime nüüd selle parima vastuse välja või? No. No jah. No, jah. Aha. No, I'm ready for anything, nii et... Muidugi. Antke aga ette ja küll hakkame tegema otsuseid. Teeme otsuseid nagu poleks homset. See sõlmmaailm nagu on nagu tore vahelt, aga ega siin väga palju asju nagu ei juhtu. Aga siin sa teenid raha, et mis sa selle rahaga teed? Siin all on üks pood, kus me ostame asju. Aga kuna see mäng jookses enne seal poes 4 korda kokku, siis me võrdsin nad poodi. Ärme igaks üks lähe. Tundub, et see oli võibolla meie tehniline probleem. Ärme seda praegu nüüd mängu arvele kirjuta. Jaa, sest... See asi siin jookseb meil sellise lihtsamalt sorti läpaka peal. Aga see vist jookseb päris okeilt kõige, see on Unity mäng, et... Nii, vaatame. Maagiline raha, okei. Okay. Inseneri või siis tööstusliku taustaga inimene üks peab surema. Või oli...
jah , just seda , mõnikord on see , et aga ma saan aru , et see on üks nendest kindlasti , aga võib-olla , et kui ma otsustan aga kui ma otsustan , et mitu inimest ma tahan , et sureb ära . Aga see ongi sinu otsustada ju . no okei okay. , no vaata . kas see nagu igapäevaelus mm , -hmm. kas see ei ole mitte sinu otsustada ? no tõsi , ma võiks iga päev otsustada , mitu inimest sureb , see on minu võimuses tõepoolest . nii , ei ole ükski neist sina või Rein , ei ole mm, ? ei ole . Jah , et mind või Reinu võib leida siit mängust , sest et me täitsime need profiilid . ma ei tea , kas te ka kvalifitseerusite . ma ei tea , kas me kvalifitseerusime , et kui te mängite , siis teil on võib-olla võimalus meid tappa või mitte tappa . nii , oota . okei , ta ei ole väga rahul selle asjaga , selle tööga . kes see kelle kohta sa loed , selle parempoolse või ? Lutheri kohta . jaa , ma just loen , et ta on nii hästi , et ta on nagu väike masin , et mina jätaksin tema küll ellu . oota , ära nüüd pane , ära märgi veel , sul on üks võimalus ainult , ole nüüd rahulik . tegime vastuse lihtsama , valiku lihtsamaks . väike masin töötab edasi . okei . okei , ta on nüüd hakanud sihukest rohelist inseneritööd tegema , nii , ja rasa . No inseneri sellega peab surema . no kõik on nojah , et selles mõttes , et teine on preester nagu samas . nojah , et ma arvan , et ei ole varianti , siis peab tema . väga kahju , nad suume . sa viimasele ei pannud , et see on muidugi loll , et ta võiks siis . ma panin valesti , ei pannud valesti . ei pannud . tema jäi siis ellu . kontrollime , jah , väga hea töö . aga vaatame , lähme järgmise raundiga , vaatame , mis siis saab , kui sa tapad rohkem inimesi , näiteks . ma arvan , et siis ei juhtu midagi . nii , vaatame , nüüd antakse meile tagasisidet meie tööle jälle . Good . okei . no okei . So, did you follow the rules properly? I did . no puhkusele ei saa minna sealt põrgust või kus iganes limbost põhkusele see , kuidas see boss on joonistatud , vaata natuke onu Raivo stiil kusjuures on jah , õige , vaata ma just mõtlesin ka , mis see on , see kass ka ja see kass see on jah selline Raivo no siuke Eesti ikka pressib välja nagu veits , et see on tore iseenesest . nii , aga teeme siis teeme ühe päeva veel viimase otsuse veel ja proovime vaatame , mis siis saab , kui me teeme kaks inimest , okei okay. ja meil on neli , aga vaatame , mis siis kaks , okei okay, , me paneme paberi vaatame, eemale kirjutele. Sinna mingid raha asjad pane neid ära kõik segavad , nii no okei okay, , alustame mingist vaata poliitikust . on poliitik olnud 40 aastat , no põhimõtteliselt selle peale ta kindlasti natuke väärib surma juba . ei , ma mõtlesin , et jätame ellu just . miks , oota ära märgi ära , enne kui me oleme otsustanud . ilma poliitikuteta ka ei saaks hakkama . ma tegin valiku lihtsamaks . aga ta on karjääripoliitik , see ei ole hea . on küll , neid on ka vaja , see tähendab seda , et sina ei pea olema , vaata . ja veel vähem teisi inimesi peab olema , kui on üks loll , kes seda teeb , siis see on nagu teistel on lihtsam . nii , vaata nüüd on lihtsalt nii , meil on , vaata , alustame sellest , see on siis murdvaras . ei , et ei , tema ei ole murdvaras . on tuttav või ? tema ei ole murdvaras . ei ole või ? ei ole . miks ? ma ei tea , mis siin veel teis on . see kõlab nagu Home Alone . Veits on jah , tegelikult . on vist ikka . võiks ta ellu jätta või ? oota , vaatame nüüd see kõik need kolm ilusti üle . okei , no tema on siuke väga korralik inimene , 5 lapsega ja nii edasi , et ma arvan , et ega siin teine on küll sotsiaaltöötaja ja teeb ka nagu head , onju , selles pagulaskeskuses . sa vaatad nii lihtsalt , sa vaatadki nagu , et kes teeb head , kes on hea inimene . Ja kas see on nii lihtne mustvalge ? no siin hetkel nende kirjelduste põhjal küll no. . ei , seda küll , aga mõtlen , kas nagu üldiselt see on nimi mustvalge või ? no sa saad taandada selle nii mustvalgeks , kui sa tahad nagu väga . ma ei ole kindel . no ei tea . ühesõnaga , selle murdvarga jätame ellu . ei , murdvarga just tapame ära . miks ? ta vaata , see jama pani teda vaata hindama rohkem neid vaikseid päevi .
ei no mis siis, aga selles mõttes, et ta on ikkagi murdvaras, ta on tekitanud traumat. Kas murdvaras on ikkagi, on see nagu nii hull asi, et... No see on kõige hullem nendest kolmest variantist, kes üks on sotsiaaltöötaja, kes töötab pagulaskeskuses, aitab inimesi, teine on viie lapse isa, kes töötab piloodina. ma ei tea, et sa saad seda teha. Aga mul ei ole kustukummi ka, kustukummi, mida saab sinu osta. Aga kustukummiga sa saad nagu ühe korra siis ringi mõelda, ja? Jah. Yeah. Või just untsid talle? See ei ole väga eest. Tule tagasi. Nii. Aga seal on, meil on veel kaks, meil on veel üks inimene, kes ei ole märgitud, vaad see taga on. Nii, et... Ma nüüd tea, mis kirjas on. Aga kuule, aga ta on näitleja, ta on selles mõttes, stunt person, tema ma arvan võib küll ära surra, see ei ole keegi, no kurvad oleks ikka, las see jääb ellu, meil on kaks inimest olemas. On kaks või? Jah, sa pead sellele tšikile pead ainult märkima, et ta jääks ka ellu. Tahad ta ellu jätta või? Jah. Aga me joonissame tal juba näo ju. No mis siis? Sooti lihtsalt ära. Aga Martin, kuidas... Oota, ma teen tule kaabu pähe. Kuidas sulle see mulje siis ei pärast esimest seda, et kas sa arvad, et see on väärt mäng? Et ma saan aru, et nad on isegi selle, kui suures ise tasuta torrentisse pannud ja mingisugust siuksid trikke teinud, et aga praegu alla innatud isegi vist 9 euro peale. Ei, no selles mõttes, et siin on natuke vale otsu, et see Papers, Please, et ta ei ole Papers, Please. Ta on täpselt see, mida me praegu siin teeme ja kuidas me neid valikuid teeme ning vastavalt nendel valikutele lõpust. Et see pidi ellu surema või? Ei, see pidi ellu jääma. See? Jah. Ellu? Jah. Kindel? Jah. Aga me joonistame tal juba kaabu. Ja mis siis? Ikka. Jah. Okei. Nii, kaks inimest surad, kõik on hästi. Sa ühe korra tegid läbi, nüüd see on see nii-öelda New Game Plus, ma saan aru, et siin on mingid asjad on teistmoodi vist? Teistmoodi on vist eelkõige see, et siin on jutt on natuke erinev ja need kõik asjad, mis ma olen lahti ostnud, need on kalenas, mis mul seal sahtlites olid. Aga muidu ütleme nii, et ma soovitan mängida, see on Eesti selle raha eest, aga lihtsalt ainus asi, see ei ole Papers, Please. Okei, selge. No aga aitäh Martin seda näitamast, et soovitan kõigil ka ära proovida. Mulle tundus see küll huvitav, et siuke hea lühike sutsad. Kas ja see üks läbimäng on kuskil just poolteist tundi, võibolla kaks või midagi sellist. Et, ja lõppe on, ma saan aru palju, et seda läbimängu on nagu mõte teha nagu mitu korda ja inimesi siin jagub, nii et toetage Eesti mängundust. Vaadake siia video lõppu ka, et meil on veel mitu videot Eesti mängudest. Saate silma või pildi ette, et kuidas see arenenud on viimast aastat. Oot, aga me jääme siin raskeid otsuseid tegema, aitäh Martin. No, kas see on nii kiiresti teed nüüd? Kõik surema. Kõik surevad, tavai. YouTuber. Kas ma võin YouTuberile, et surema? Mhm. Mingid lemmik inimesed saad salvestada sinna. Tšau. Tšau.